alustame sealt, et me olime vanane toomikumis samas ruumis hästi pikalt. Me maalisime ja valmistasime lõputööks. Ja mõlemal oli huvi portree vastu. Ja siis, kui me seal tööd tegime, hästi aktiivselt, mitu kuud, me hakkasime rääkima, et erinevad stiilid nagunii mõlemal, aga ühiseid jooni on ka päris palju. Me teadsime, kui erinevad me oleme, aga samas me teadsime ka, et me sobime väga hästi kokku teatud värvide kasutuse ja teema poolest. See ühisosa siis oli rohkem nagu keha ja kehalisus. Ja siis, kui me seda näitust hakkasime planeerima, siis keha ja kehalisus on küll väga põhjalikult läbitöötud teema suht ja lai, siis otsustasime ennast piirata ja samas ka kuidagi teistmoodi sellele läheneda, sest selleks piiranguks osutus termin disappearance, millele me siis eestikeelset vastet ei leidnud. Ja tähendab see termin siis seda hetke, kui keha, mis muidu on selline taustal tegutsev, automaatne, funktsioneeriv keha, siis mingi kõrvalekalde tõttu või mõjutuse tõttu ilmneb see teadusesse ja hakkab segama harjumuspärast olemist. Et kui kõik on korras, siis sa ei mõtle, et sul on kõrvad ega silma, siis et tajud maailma enda ümber, aga kui hakkab masin katki minema, siis hakkad mõtlema masinale endale. Tööd kujutavad siis haige ja tema abistaja suhet keskenduvad füüsilisele kontaktile. Et läbi labates neid ergonoomiliste võtete käsiraamatud või õppematerjale. Mulle meeldis see kaksipidine tunne, mis neid vaadates tekis. Et kui kustutada taustalt, kui tõsta see tegevus kontekstist välja, kui kustutada, tõsta see haiglast välja, kui kustutada kõik viitajad keskkonnale, siis alle see füüsiline kontakt on, mõjub suhteliselt kummastavalt. Et ühest küljest on ta väga intiimne, isikliku ruumi tungi kehalist autonoomsust rikkuv. Aga samas selline külm kaalutletud ja läbimõeldud. Natukene teise nurgalt vaatasin asja. Tänapäeval väga tihti tekib tunne, et sinuga on midagi halvasti ja teistega on kõik väga hästi korras. Ja siis sa vaatad enda ümber ja vaatad täiesti perfektne keha. Ma olen väga kindel, et täällä ei ole mitte mingit probleemi, mina olen see, kellel on probleemid. Ja siis kui hakkad rääkima, uurima, siis tuleb välja, et tegelikult on hoopis teine olukord sellel inimesel. Ja kui ma hakkasin oma modellidega rääkima, siis panin neid mõtlema viimasele keha probleemile, epämugavusele või valule või mingisugusele olukorrale, kus see keha rikke oli esinenud. Ja sealt edasi, kui ma ise juba hakkasin interpreteerima oma materjali ja modellide poose, lähenesin selline olukorralt, et jah, ma tean, et see ilu on petlik, ma tahan näha nii seda ilu ja täiuslikust, kuigi ma tean, et see näo, ilme ja ekspressioon peab midagi muud väljendama, midagi muud seletama.